Okay, Assalamualaikum. Okay, now we continue with more examples. We are still in centripetal force topic. Okay, if you don't understand my previous video, okay, please go back, watch it back and read my lecture note again and try to understand that part first. Okay, because if not, it will be slightly difficult to understand this part. Okay, so try to re-watch that video and try to read again that part. Try make yourself understand that part again before you proceed to this part. Okay, if you already understand, then we go into this part. Okay, this new topic. Not new topic, example. Another example. Okay. Okay. Okay, example 8 is Ferris wheel. Okay, mungkin ada di antara kamu yang pernah naik Ferris wheel ni. Kalau dulu ada di Melaka yang glamour, dan sekarang ada di ICT pun ada, Shah Alam ada Ferris wheel. Okay, kalau kamu pernah naik, okay, bila kamu berada pada position atas ni, kamu akan rasa macam kamu ringan sikit berbanding macam kamu di bawah. Okay. Tapi dengan syarat waktu tu Ferris wheel ni kena bergerak lah. Okay. Bila kamu di atas, kamu akan rasa macam ringan. Badan kamu tu berat tu tak rasa berat sangat. Okay. Berbanding bila position kamu di bawah. Okay. So inilah yang saya sebut tadi Bila di atas terasa ringan sikit berbanding kat bawah. Kat bawah ni kita rasa berat sikit. Okay. Jadi dalam contoh ni saya akan explain kenapa benda ni berlaku dan apa kaitannya dengan centripetal force. Okay, first of all, let's revise some basic concept of physics first. Okay. So kita bayangkan kamu duduk dalam Ferris wheel tadi. Okay. Tapi sebelum tu kita tengoklah contoh untuk kita dapat explanation kenapa badan kita rasa ringan bila kita di atas dan berat di bawah. Kita kena fahamkan apa jadi bila kita duduk dalam tu. Okay. First kita tengok bila kita duduk. Okay, duduk atas kerusi dulu. First of all, kita ada component weight bawah dan normal force ke atas. Okay, simple Two forces that exist is normal force and weight. Okay, is the weight is normal force. Okay, that's clear. Direction is opposite to each other. Normal force pushes us up and it is exerted by the chair on us. Okay, not pushes ni bukannya menolak kita. Kalau kita tolak atas, terbang lah, tapi dia dibalancekan oleh weight So sepatutnya dia ada apostrofi koma Normal force pushes us up. Okay. Untuk mengimbangkan berat badan kita. That's why kita static duduk dekat sini Okay. Its value is normal force value is equal to the weight pulling down. Okay. Berat tu menarik ke bawah. Therefore, in complex Ferris wheel problem, normal force can be used to find the weight. Okay. Kita akan guna value normal force dalam konteks Ferris wheel supaya kita boleh explain kenapa berat kita di atas ringan dan berbanding di bawah. Okay, di bawah kita, badan kita seberat sikit berbanding bila kita di atas. Kita akan guna konsep ni lah, normal force sebab based on here kita tahu normal force equal to weight. Okay, jadi kita akan guna konsep tu untuk justify statement kita tadi, iaitu normal bila kita di atas, badan kita terasa ringan. Okey, sekarang saya akan jelaskan. Okey, saya akan cuba buktikan. Kita tunjukkan, kita akan tengok kenapa bila kita duduk dalam Ferris wheel, bila kita di atas, kita akan merasakan badan kita lebih ringan berbanding bila kita di bawah. Okey. Ni contohlah lukisan bila kita duduk dalam Ferris wheel, kita duduk atas kerusi dia. Okay. Jadi kenapa ni semua berlaku? Kerana ada combination of gravity dan centripetal acceleration. Sebab itulah akan ada perubahan
berat nyata badan kita, apparent weight kita tu, kita akan ada perubahan bila kita di atas dan di bawah. Okay, sebab ada effect of gravity and centripetal acceleration. Okey, ini kedudukan pertama di atas lah. Ini kedudukan kedua. Okey, untuk kedudukan pertama, cuba tengok macam mana kita pecahkan free body diagram dia. Okey, mg must always downward, normal force upward lah. Okey, ini untuk pertama. Jadi cuba tengok nilai centripetal acceleration. Okey, kita tulis dia ke bawah sebab centripetal acceleration always towards the center. Okey, inward kan. Jadi AC arrow dia ke bawah direction. Pada kedudukan kedua di sini, okey, ini normal dan mg sama saja seperti kes pertama, cuma okey, nilai AC di sini adalah upward lah. Dia towards the center lah. Jadi towards the center in this case is upward. Okey. Jadi ini free body diagram untuk seseorang yang duduk dalam gondola. Okey, sekarang kita akan tengok dengan lebih lanjut lah masalah ni. Okey, kita akan tulis equation properly. Okey, ni gambar tadi, persamaan tadi. Okey, ni abaikan ni dulu. Okey. Okay, at the top of the Ferris wheel, okay, apa equation ni? Okay, at the top of Ferris wheel, kita boleh tulis, okay, mg minus normal equal to mv square over r. Okay, kita ubah-ubah, dapat macam ni. Okay, normal force equivalent to this equation. Kita dah bagi tahu tadi yang dengan menggunakan normal force, kita boleh tahu kita punya berat dalam konteks ni kita panggil apparent weight. Kita boleh tahu berat kita. Jadi dengan cari normal force ni, kita boleh tahulah berat kita bila kita duduk dalam Ferris wheel. Okey, saya faham mungkin tertanya-tanya, kenapa kita tak ambil n tolak mg, n top kita ambil mg tolak n? Sebab kita kena based on direction AC ni. Okey, direction AC ni adalah ke bawah. Jadi kita ambil lah mg minus n. Tapi kalau direction dia ke atas macam this case. Okey, ke atas Jadi at the bottom of Ferris wheel, ini case dia. Jadi memandangkan AC ke atas, jadi kita ambil n tolak mg sama dengan mv square over r. Jadi bila kita ubah-ubah, kita dapat macam ni. Jadi cuba tengok at the top of Ferris wheel, berat kita, okey, kalau kita duduk atas kerusi biasa, berat kita adalah m equal to mg. Tapi bila kita duduk dalam Ferris wheel yang bergerak, berat kita bila at the top of Ferris wheel, kita kena tolak dengan this part. So let's say berat kita pun dah 600 Newton, tolak dengan this part mungkin tinggal 580 Newton. Ni bila kita at the top dan Ferris wheel tu dengan syarat mesti bergerak, badan kita akan lebih ringan. Okey, kita ini apparent weight Jadi at the bottom of Ferris wheel, berat kita akan bertambah dengan value ni. Jadi berat tu memang kita rasa berat kita bertambah. Kita panggil apparent weight Okay. Now let's say the man has a mass of 60 kg and Ferris wheel rotates at a speed of 5 meter per second. The radius of the Ferris wheel is 50 meter. So dengan based on persamaan yang kita dah ada ni, okay, dua ni kita guna yang sesuai lah. Dia kata dekat has and Ferris wheel rotate. Okay, so kita masukkan dalam equation. Okay, ini berat kita bila berat lelaki tu bila berada pada puncak at the top. So dia punya berat adalah 60 kg Tapi bila dia di atas, ini berat dia Newton berkurang sebab Ferris wheel tu rotate. Jadi berat dia kena tolak dengan faktor yang
yang tambahannya, okey, yang disebabkan oleh rotation tu. Jadi bila dia di bottom, di bawah, ini berat dia lain lah, jadi berbeza. Jadi di sini kita dah buktikan bila dia berada di puncak, di top, value dia berkurang, berat dia berkurang berbanding bila di bottom. Okay, remember this only true if the Ferris wheel rotates. Okay, kalau bergerak sahaja. If it stops, the weight at top and bottom will be the same lah. Macam kita duduk atas kerusi biasa. Okay, kalau bergerak, berat nyata dia, apparent weight dia berubah. Okay, now we continue with our next subtopic, 1.3.7. Okay, read this subtopic first. Minimum speed to ensure ball does not fall off and keep moving in the circle. Okay, faham tak? Okay, actually biar saya explain based on picture lah, lebih mudah. Okay, abaikan yang sebelah kanan ni dulu, tengok layar ni dulu. Okay, kamu bayangkan kamu ada track atau litar lah. Okay, bentuk litar tu, track tu dan macam ni then sampai sini dia pusing ke sini, and then bergerak. Let's say ada lagi sambungan track ni Okay, kamu ada sebiji bola, kamu rollkan dia biar bergerak sampai sini, then bila sampai sini dia mampu terus bergerak dan ikut track tu properly lah. Okay. Berapa minimum speed yang bola ni perlu ada di puncak ni supaya dia bila dia sampai di sini dia tak jatuh ke sini. Okay. Bola tu, tengok dia bergerak macam ni. Bila sampai sini, sampai di atas ni, dia kena mampu teruskan. Okay, berapa minimum speed yang dia perlu ada di sini supaya bila dia sampai di sini dia tak terjatuh ke bawah sini. Okay. Dia boleh terus jalan je, follow. Okay. Berapa minimum speed yang dia perlu ada di sini? Okay. Itu maksud tajuk kita ni. Okay. Itulah maksud dia. So berapa minimum speed yang perlu dia ada dekat sini supaya dia boleh terus bergerak ikut landasan kamu. Okay. Jadi jom kita tengok sebelah sini. Jadi ini dia punya zoom in lah. Okay. Sorry movement of ball tu this way direction saya lupa tukar. So V ni ke sini lah, ini pula V ni ke sini So bola tu bila sampai, berapa minimum speed yang dia perlu ada di sini supaya dia boleh gerak cantik je ikut bulatan tu, dia tak terjatuh ke bawah. Sebab mg tarik gravitational force tarik dia ke bawah. So kita nak tahu berapa minimum speed bila dia di atas yang dia perlukan. Itu tajuk topik kita ni. Itu dia punya huraian topik ini. So faham ada tak dalam real life apa adakah kita guna konsep ni? So saya nak tunjuk. Pernah tengok tak? Mungkin di Malaysia susah nak jumpa. Even sekarang pun saya sedar tak banyak. Ni kalau kamu pergi circus ke, funfair ke, dulu ada. Ni gambar ni kamu tengok dia naik motor. So bila dia sampai ke atas dia tak jatuh ke bawah, dia relax je, pusing je. So samalah macam bola tadi tu. So berapa minimum speed? Maksudnya ngam-ngam supaya dia just nice saja stick. Dia melekat macam melekat di sangkar tu. Berapa minimum speed dia perlu? Paling kurang berapa speed dia perlu ada dia tak jatuh ke bawah. So ini application in real life lah. Yang biasa kita nampak, yang kita tahu lah. Ini sejenis sukan yang ekstrim jugalah, atau show lah, sejenis hiburan yang ekstrim jugalah. So kita boleh explain. Force responsible for keeping thing moving in circular motion is known as centripetal force. Ini mudah, familiar dan faham.
kita gunakan konsep tension of string untuk explain masalah ini. Okay, untuk memahami masalah ni. Okay, macam kita tahu, as long as t has some value, okay, ball will continue to move in perfect circular motion. Ingat, kalau kita buh tali dekat bola, kita pusingkan, selagi mana tension of the string tu ada value, dia akan, bola tu akan bergerak ikut pusingan tali tu lah. Faham kan? So a ball being at top position of circle will have, okay, ni formula dia. Bila dia di top of the circle, okay, ini persamaan dia. T plus mg equal to mv square over r. Atau kita rearrange, kita dapat bahagian ini. Okay, since for the ball to move in circular motion, t must be always more than 0. Therefore, minimum speed for the ball to sit in circular motion can be derived from, okay, jadi since t lebih ke 0, so kita tulis macam ni, yang tadi tu. So, since more than 0, kita boleh tulis sebagai ini lebih daripada kosong. Okay, jadi V must always be more than square root of Rg. Jadi itulah nilai V yang motor tadi perlukan. Okay, motor yang dalam sangka tadi perlukan, dan bola tadi perlukan untuk dia pusing dengan perfect tanpa terjatuh. So itulah nilai V dia. Okey, dan perkiraan V tadi juga boleh digunakan dalam perkiraan roller coaster. Okey, pernah tak naik roller coaster? Okey, kita kalau sebelum naik tu memang takut lah, sebab agak scary. Tapi once kita dah naik, kita akan rasa seronok, dan kita akan rasa nak naik lagi. Dia macam ketagihan naik roller coaster. Tapi sebelum kita faham masalah ni, kamu kena tahu dulu macam mana roller coaster ni berfungsi. Okay? Sekejap lagi saya akan explain. Okay, first of all, roller coaster ni dia tak guna enjin dalam dia punya kereta ni. Setiap roda dia tak ada enjin Dia, kalau kamu pernah naik, okay, biasa tunjuk gambar je. Okay, dia akan, waktu kamu mula, kamu akan naik dulu naik atas kereta tu. Let's say dekat sini station dia, then dia akan bawa kamu slowly naik atas ni, guna rantai dia tarik. Okay, ni guna mesin ni, ada rantai. Dia akan naikkan kamu slow-slow ke atas ni. Okay, bila sampai atas ni, dia akan stop. Okay, dia akan stop sekejap, and then dia akan lepas kamu. Okay, jadi bila dia lepas tu, okay, dia akan bergerak based on kelajuan dia. Pergerakan tu akan mengharapkan energi yang potential energy yang dapat dekat sini tadi tu. Okay, dia akan rollkan so kita punya roller dia akan bergolek dia bergerak saja, bergerak bebas. So dia akan gerak ikut track tu. Jadi bermaksud kalau roller coaster tu kadang-kadang lagi tinggi, maka lagi banyaklah energi dia kan. Jadi dia akan naikkan, dia tak ada enjin. Kereta roller coaster kamu tu tak ada enjin, dia akan naikkan, dan dia biar roll saja, bergerak So dia bergerak bebas saja. Okey, dia akan gerak, naik, pusing ni, and then merata lah pergi. Banyak je lah, jauh lah dia punya pusing tu kan. Semua based on energi yang dia dapat dekat atas ni. Okay, itu cara roller coaster berfungsi mekanisme dia. Okay, so kita proceed dengan example lah. Okay, figure shows roller coaster moving around an almost circular loop of radius r. Okay, loop ni radius dia r. Okay, roller coaster ni datang. Tadi dia dah lepaskan lah di kawasan yang tinggi, so dia bergerak ke sini So what speed must the car have at the bottom of the track
so that it just makes it over to the top of the loop. Okay, berapa minimum speed yang dia perlu ada kat bawah ni supaya bila dia sampai kat atas, dia speed tu ngam-ngam untuk dia cecah atas ni. Sebab kita tahu bila dia kat atas, dia dapat lagi potential energy, and then dia akan turun lagi lah. Okay. Tapi berapa speed minimum supaya dia boleh naik atas ni, supaya dia sampai at the top? What is the minimum speed so that it just make it over to the top? Okay, ayat ni penting. Just make it over. Okay. Just enough je untuk dia naik. Okay, itu maksud ayat ni. So next time kalau kamu nampak example atau soalan, whenever ada ayat ni, itu maksud dia. Berapa speed yang dia perlu just naik saja untuk dia naik atas sini. Okay. Jadi solutionnya, okay, ini nanti boleh baca lah. So kita tahu bila sampai ke atas ni, bila just naik saja, maksud dia gravity saja yang bertindak, force dia. So weight equal to mv square over r. Okay. Sebab soalan tu kata just make it over, just ngam-ngam saja, just enough. So bila dia kat sini, track dia actually, kalau aku baca ni, force exerted by track 0. Sebab dia seolah-olah just naik saja, force ke bawah oleh track ni tak ada. Okay, dia just enough saja. So force, the only force yang present adalah oleh gravitational force, weight saja. So weight equal to mv square over r. Dalam konteks ni, weight adalah centripetal force dia. Sebab force lain tak ada. Sebab soalan tu mention just enough, just make it over to the top. Okay, minimum lah, minimum speed. Okay, so daripada sini, therefore minimum speed of the car to stay in contact with the track is, okay, ini v equal to square root r g. Sama macam example sebelum-sebelum ni, dua example tadi lah, example yang sebelum ni. Ok, tapi saya jangan kamu buat silap. Ok, ini belum habis lagi, ni halfway baru. Sebab okay, v ni dapat daripada equation ni kan. Ok, ini adalah v at the top. Ok, maksud dia at the top, this is the minimum speed yang dia perlu ada untuk bergerak, terus bergerak dalam track ini. Okay, tapi kita tanya speed at the bottom. Okay, ini adalah speed at the top. Okay, saya lupa tulis TOP sini, top. So ini adalah minimum speed at the top. Okay, for the car to stay in contact with the track. Okay, dia tanya speed at the bottom. So from here kita kena kembangkan lagi guna energy punya equation. Okay, jom tengok. So at the top of the loop, the car has kinetic energy and potential energy. Since energy is conserved, the energy at the bottom and at the top must be conserved. Okay. So at the top, ini dia punya persamaan energy dia. Okay, kinetic energy dan potential energy. Okay, mgh. Okay, height di sini equal to 2r, 2 radius, diameter. H sini ni formula half mv square plus mgh. Okay, so since kita tahu v equal to square root rg, so v plus 2 mgr, kita akan dapat 2.5 mgr. Okay, at the bottom of the loop, at the bottom, energy dia hanya kinetic energy. So because energy of the system is conserved, kita boleh tulis ini energy at the bottom equal to energy at the top. Energy at the bottom adalah ini, energy at the top adalah ini. Okay, so v at the bottom is square root 5gr. Okay, therefore the minimum speed the roller coaster should have at the bottom, so that it can just make
over to the top adalah ini. Okay, based on formula ini.